Musesia ni dhote ndino wa kilungu cha Thambalala muthenya wa umuthi nyini twa Veronica Siombua na ende ni utunge oveano ndu wa kusa kwa kilungu cha Thambalala kwithwa no kilungu kila cha kuteria ndino wa misi yaku ndino wa ndosi yaku na ndini wa mutwano waku na ende ti utunge ovea munene pyu nondu wa kwithwa wishabik sugu wa kilungu cha Thambalala na ende kilungu ki no ikwati ndini wa Facebook ya Mutongo TV na YouTube ya Mutongo TV/FM official na ende thawe ne kulio ukwenda kana undu ukwenda kutawa no bigia kutuma ndini wa namba ili dato kende mwitano kanthini wa inbox yakwa kila bandu bonde ni Veronica Siombua Willy na indi Reverend tikalibo ndini wa kilungu muthani wa monde. Thank you so much. Do smart mono. Kana mbia I know. Tunamanisi akauntu malete kala mecha me una ningi. Thank you so much. By the way, we're always smart. Samanga asante. Thank you. Tikwasi akamukileze wameani smart. Ni smart naku. Ni smart naku. Ukiambia uko smart, sema thank you. Inaongezea your esteem. It makes you extremely kuwe juu. By the way, when you are smart, you have confidence. Yeah. Ni kuondo wasio wakumbe. Wanaeka kuoneka. Kwa hivyo, thank you so much, my daughter Nubia ni smart. Chumani kiseo kutuenesa. Na ila topic tunamanisia mama. Ngoma nie na kila mundu. Ipoza mama mwa kibani. Etwa Teacher Mary. Teacher Mary na retire. Ambiye toeme pau. Tumiaka ushamba. Ambiye pastor, wamama watolewe ushamba. Metiwa bu ambiye weni mundu mukandiwa. Lakini ambia ni proud of herself. Na ewa moyoni mwamanisi wasitu kwete kumanisi. Na retirement. Ambiye niso kuita tuthiti. Nituthi. Tubangadia. Nanda ambiye ningu kethie muno. Umemena jathe kuta Samueli waki na Kingo. Mwesukue wa Kingo. Na muka wake Junis. Na nengi onde mamumandu onde ala mangu nite simwangi majuganda pe bwana juganda onangu ni by the way aimbia kibindi none siochona na nikimutethetie anambia nacho ni nachuto amesaidika sana nangi Mombasa Taita Taveta ula mudhui wa Taita Taveta ambiye ningu kethie muno na ndu aingi na ndikindwa kwa niza takeso mbia tupato na bijangethi Daigwata. Karibu musia wituni na kukethia na moko nthe tukwendete muno karibu ndini wa kilungu kitu cha Thambala tatu Thambala lesia maundu onthe tukamaumia bauma bithitwe ungue misi tukamaiya balata mujezo na neni ase bai mundu kwata siata na iye ungue misi aya bala bandu batulu nikenda kila mundu anecheni kwa karibuni sana tuitungia ndusi ametoano tuilinda lindanga matwiku nundu nikaba kulinda etwiku kana kulinda mwalika kutekwa kamusa na nikutabia nikaba yeimo zila wese kwe mulaika okwabo asante ende asese baina makulio maingi menda utawa ndio na omundi tumasongie kana tumanenge utaola wailete ni sawa na ende umwe asema my husband doesn't provide anything apart from food only, no clothing, no education, even money for salon. What should I do? I'm so sorry mwitu wakwa ndisi wothukumawe ya mau wina income yoko mau ndisi ni mwakoma nie na mutai mweli mwe kalanthi mwe wangewa nundu chawo mundu ume ni wenga yu munengete wia wako provide kwa family yake na niwe tunaneni muthenyongi twasia mbesa sia mundu muka itala wanthini wa nyumba na mundu ume mbithukesie nesa umbithukese ila wonie wasia wo wi mundu ume na wa mukawesa yithia wi mundu ume manyangai akutukithisie ndungata ya musio wako Muneni ungea na neni asia ulokwa tamuka akwata kindu kiseo nayo na usio kuma kwa Jehova na ongela muso usio na ula ongela ni mumanie lakini ananena apostolfully asia nake ulokwa tamume akwata ndungata na mundu wawea kuni wongo asiati mpesa sia mundu ume nisho ithukuma not unless ndisi mume wakwe na mpesa nundu na mwakamwe ndisi thina woni mume wake ni wenende wiyani labda we are told la mundu tio wana health problems
mundu to likao mathinani ukethio na mathinani umuthi ne na ukethio ndu nakwata mbesa tiwe gukwata kuya kamwe so mean ukithia ni we ni mume wake ndeu na mbesa nesa na ndeu yani wendu mutethesia ila mume waku tena kindu wendu ebo uungamye nyumba yaku umusupport nundu mbesa cia mundu muka na mali ya mundu muka ni ya utethesia kutethesia tijo jikawe ya the main ukita utethesia mume waku ajika na yue tha wethia ndeu yani uya wake no retreat kana ni ugutiwe kana ni wikie jua imanda uya yinge yuko itika ndu iba nyumba kuya kamakolela mume mabutwa kana awa ni no ni mundu ume mona provide ya nyumba yake na jilo na waiye muka ana mume alilie kitanda city we amwa komaba kama ai nundu ni muwau na wethia mundu ume usunda ungawa mundu muka kwa chaka thambuka akayende ya wiyani akesauka wijo ukethia mume ona ndeu munga kuni ngwasia ndiye sipe makulu twailite kukulia muka mume wiyani na mbesa maku provide niki nundu be makulu wailite ututethesya nikenda tutethesye lakini ndunene na mume waku umanye ni chau na bethi wabe na thina nduite counselor amunenge counseling na ndu mandondu mume waku tonyo mutethesya amanye kana ni responsible kwa mabata manyumba na nengi nitukubothea na nundu wena namba yakwa ngune simu tuengewa nitutethania aningi ondiongela reverend etha issue ti mbesa kana tiwe ya muse waku tena guo ni makosa kwa makuprovide ya family yako. That's what I've said. Wenda kana kakasome na chao. That is what I've said. Nasi ya maikane na tabi Yesu. Nundu usiaka aki. Watu ye kibeti chaki. Tutakise ubia. Actually yes, mundu ume anenge tuengelekaniwa Biblia ya iti mundu ume aili Yesu na kanisa. Ikanisa sasa ndio ndakula kwa Yesu. Tukaboya kila kintu tukwigana. Na na isiembetie ikila mukwenda chonde. Mundu ume aili tatonya kuya muko. Agamwe muka wakwa baby yakwa my sweetheart mbetie kila ukwenda chonde na tonya nga unenga na emotonyo mundu umisi yangeso kutonya niso twika kitonga nguyanisi kila pata guonze mundu ume ula wasiande mbesa is a failure muka gwambike uyasi andu ikindu iloti ndawite muka kundu ikindu uswania adi kwao no jisambi yoteta oso ndeoswa no ngo ku provide for your family siana sia kusomethia muka kutwa saluni muka kuthoya ngua ona sia nthini thoa mbesa sia muka ikethe sia maundu asante bwanangu ametoka nje ya ndoa mara mbili na nimewahi mpata siku moja akinisengeja na mwanamke mwingine. Pia watu wa kwao awananga shughuli na mimi. Hadi mama hajawahi nipigia tangu nijifungue mtoto. Nafutakiwa nifanye nini? I'm sorry for that. Lakini nienda ukuya umyanyinya mutwanone wako. Umyandu mako mutwanone wako. Uloko twaitene muome wako. Tinyinya na tiandu mako na tia mwitu wa inya kila wailite itho wina thina nacho ni muume waku ekwika taju wasia nuku kenga numalite nza ya mutwano nuku suka of which is a failure aume mbithuke seinesa ethape mundu ume usuka muka Veronica makosa muno ethape mundu ume ukusuka muka nina tabisi mundu mongi na mwe yilo weta muka wa kuza weta we bwene without you nyesluali ukauma ndo makwene ni mumbe nondo neana wiweta muka waku actually usuka mwe wako mwe mukani muki wako na yila umia mwe wako na mwendo ese ni wabwekawa mutwe ndwekada ndwekawa mundu ume ni mutwe na mundu mukatingingo ningingo pamwe na mwe aba masia ningingo tingingo jijoka ngingo otondo ikanisa niyo mwe wa Kristo Yesu na mwe niwo obika wanzoni kana bithabile atachambwa mwana niwo mutu no bika wanzoni na zila wathi weta mukawe uyasi aesi gunyingi weta uyasi ni muthuku na mundu mukambithukesia ukenga wa ni mundu ume aikuya mukani muthuku muthenyomwe akakengo ungi ayasia we muthuku by the way nasia etha ni mundu ume etha wendo mundu mukamutabie nesa mwene kibetikiseo chana keke theu na nini kiendete muno lakini ona kuno ngwendi ekana ngamuga unondu no endo ungi no na ikokengwa mundu muka
nundu ila watwa mukosu amwita baby amwe mwanake amwita mashitwa onde maseo na ju nundu ni uye aya yatwike kona kana atwike ndu ayambe ya kumuthucha nikenda akukenge nubungu muthei muthenyomwe muume usu mundu usu ukukenga ukasenga muno maithima kwa tene na muka pe mundu mukona mbia ena thina muno atoito kibeti cha keli na mukula thina waku nimo ambia mutumio ndambikande sana mwandu akengiwe aikuya mukani jao ni muthuku nikenda to kibeti cha kiana na yu ambia mume asiokie kwa kibeti kiba kiki ku kwanza ona ndamuonga ndu siju ni ndukwea yukwangelekana tindikana ukaseiye ena siana inya akwetie kuea ndo na mwini ndonze yetu atatu no nsia ya na kibeti kiki ku mwana wake wa mwisho nuna kwatie kwanza scholarship ya kwenda Canada last born yake azeito imwana itatu mwana ola mukundi athukuma jeshi ulonge athukuma na wa mwisho enda Canada kibeti kiba seo na ju mutumia nundu babe wanesa kibeti niki kalilwe neza mutumia no dako ninde we BB1 na kenga wa aimwe ya kibeti ya waichao nikithuku eko kengwa mundu muka na ume ekaiyo mantha nduna ukengana na cia tabia munyanya etha wendo kwitia itia nesa mwe ni wesinye ni ngwendie na niendo nenge kana niendo tutume ndu na tia kibeti ya waichao nikithuku kibeti cyakwa nikisio na no kinenga enesa na ni kyanake na ni kibeti kisio na ndikaona amwe onengane mwanya twele tututu kaumamuka ai kamundu mukomete ndona mukagwa tumwe wewe sura mbaya maji baridi azetwa wewe ona mweme ununda bit it's really bad koni wangu asia mundu ume wokosu na pinduki na etho mume waku ailio nena na komweta biesu ni nthugula ni mboya kwa thambe tukesie na imantha mundu umuta na ume mbithukesie pai mundu ume makoti ovyo ulosunga yani ulosukamuka ni makoti ovyo mundu ume useless mundu ume pathei ndutonya weta muka waku na ukomya mwi waku ngwa ukona ciandu thei waku na pona na ciandu ndia tene ko weba iwe kebeti na nuwe waendie wa na kule mundu ume onge watuwe wa manzi kebeti wa keba asia kwani kwa manzi otuko no wene nzi kwa ikela linda no wona uthukusu no wayo mandola museo ko ni wongo asia no baluku munene aume kumya muka waku ngwa kuweta muka waku mbe wandu kutangasia ikomano mukaku ni muthuku nuwe failure na nuwe makoti ovyo na nuwe taungamie musi waku nesa asante musia katabo kwate utandija netusiokeje wengera wina ikulio kwenda kutawani mutai witu na uvike kutuma ndeni wa namba ile 395 ile 395 Musia wendeni wa kilungu cha Thambalala muthathani wa munthi na yetisungia mokulio ala wende na kutuma ndeni wa namba ile 395 hao mwaitie mwatinda taithiru tindie nesa na tuwe mwaka wa 2012 na twekala mwaka umwe na nusu tutoe ukwata mwana inya wa mwanake ambe ya kumbita ngungu mara anafanya abortion nakola na nathi kuthukuma yu mwanake atwana ivetisidi na yu ena muka wina ciana ile na embea tuciokeani ni kata ni Mary na hii ciana cimie badi betitwa waziri guthethangia twa kina ciana kina nini ukelia mundu ume wina thina kwa mundu ukakua niti cio nthe ukethia wae na bonga point era tunukiwa jui Mary mume uwa kweko kutunducia na eko kwa nangia thayo mukamba neni acaka kuthu unone ya nzoka ndukacioke kote ya chao mwaki kakuthu wakona nzoka ndukacioke wote mwaki etha ni wa move on with your life na tisika na iwe cio cia tuyisika na nwe thina kucia kana ni mweme kucia na thayo ti kucia etha we saithi andu tonya kucia na ni wathi cibitali wethia nducia waona magaino on wethia andu ikata nducia ti lazima ucia Biblia na yasia tana no nyiwa mundu mukota asia ngungu nundu ciana ciaku ni nyingi kula kwengai mantha kana at adoption
adopt a child na ndukose kana ka mundu wisi ka sister waku nundu kakasio kangu kana ka brother waku kana ka mundu wisi ni wosa adoption ndutho wasiana ukita uthi kwa children departments na wanakupea direction na unapata mtoto kwisiana naye tumumbithukisie mwasia waitabaka na utekwenda ndukaumie enda u report ndwenda achao kana usiae no inengane sitikalini kana ke wanula eya kuani kuthuku na bai muani wina thayo ta na kiranta kamejita wanthi woa ibuwa umyaje myagili kana je myagitatu ntakamesu ka kwandu wa thayo pamanya akangi mende nai ni kuwa na ngimata usiama umishie mabu na manywa ndawa na masima mbionenga siana ndawa si for one kana ke8 kanyusa ndawa it's really bad muthimbi thukesia ekana na mwana asiae etha kana mu weekend enda imu twai mwana kwa children departments muelesie mwana oenda skulu na baili eo sai mwana mweka na mu forget performs muso sia kuno ngwacha ndise kana niwe thina kwemosia lakini nasa kakuthu una kone anzoka ndukasiokengi move on usuti wendu maita za ume mando mume ongiwa utwae kwani no koilie kuno wao na mundu okutwa manda mundu ume wa utwae kano move on with your life kwa swani osio twaite ibetika bika itano na be kingi chokie buke na siana yuko wisoko ke thingi siepa biseboni saona kaima manyika setu sio tumana mundu nuwe na ka ena kibeti na ena ibeti no acha wenda eba kwani wenda ki ni asia move on with your life no yenda Yesu utangiwe likanyumbane ya ngai your destiny iko kwa mikono ya Mungu. Asante. Ne Reverend andu maile kuhila hata kumanwa na heartbreaks kana kindu takiu no kawethia mundu waku ndienza kana ni wafukuzwa ni wathi wendo na kindu chu nundu andu ingi mena bitterness. Nundu labda ni wako siwe ni mundu wendete muno na kindu chu kiila isi andu utona kwia andu maile kwikata nigendo kethia ni ma ill na maina mundu kana maina yikana nundu thina munene wipau wiwa mundu nuko seiwe ni ndie ne thia muse wakwa ena mundu kana ndie thia nina mundu na yeyumia thayo kana imbumia thayo usindusia muthembo usu andu matona ku ilata ikulo yunisio muno wakulia nundu nila process ya kuil kumana na kindu kita wa depression ila ikwende ya ikesobikia suicide na ndwi city lasima mundu ejuwae kwa andu makuye methayo ekola eyecha asiana neki taju tuina weka mwele tukaneje kisekiwuni na kana kekitara kakuite na tuyasa ni pole ibindani jila kuina siwo chau kuna watu wengi walikufa na wakaachwa na watu wao lakini nituiwe mwitu mwone eje kisekiwuni ena kana na betwika ana heartbreak wendini wa mutwanoni na asio kama siwethi labda tutapenda comfort na waza kwithia thayu wake wina thina ila mundu walika thina ni chambe akwatwa ni hagon aikwatwa ni grief ayambe ya kuia ndiza kwithia it's like ulikwa ni kindu kita wa disbelief it's like you are not believing inganya no ambikiu indi niwo tiangi ngwete kumatethesia mwitu ngine na utethesia kuil nundu wa uthina nthini wa mutwanoni mume aimwika matharau makweta ai mundu mukakitandani chake ainethia mume imutavia matusi athia komboa nyumba mume imwatia bo aimubingia nyumba aitumia asie imbesa ndwithi asima yikigata na ikuamini kile maikuona me asia muthoni ani chao musiopyo Wone wangwasia wamba ulikuwa ni chukita wa agon, grief, disbelief, those things. Ulikuwa ni sio na ndoisa kwethia abaileu. Nienda kunena na mwitu. Mundu muka, kano mundu ome. Wisilite mathina ni heartbreak. Chambe itikila. Healing yoka once you accept. Mume wakwa ula nendete nuekanie nakwa. Kana ni mwithiye na mundu muka. Muka wakwa la ni mwendete nithiye ni wosiwe ni mundu ume ungi. Nithiye pe na madhina kubali iyo imetendeka na ukubali weasie it is normal na tiwe wisilite dhinani usiwe weweka there are many others mesilite dhinani woko suasie tinye ni nyoka peo andu wangi kwa hivyo kubali imetendeka chakeli itikila ngai ena mubango musio yulu wa thayo wako kwani wisiba ima undu meke kaba teke tunichangai all things
Romans 28:8 work together for good. Muthenya umwe mwana akwa nonie ngali nongamisie ngali na ngali su yandia na wethia ninzeleto pala nikitata pala niendete niwe ni musele na newa wono nule kata na kulia ngania na ni mundu nisi pona ngania ni wandia lelo niki wethia ni wite wo ndi mundu su nundo ni wandia indi ilana alikile matatu ni atiye nethia ngali ya thina yibika bandu beta wa mwania yalika mwania kwa swani anini thatite yu wana negiara ambe yotunge ngai mube na senga ya sanda we museo ngai payundu wikika patena kitumi cha ngai no tonya kuona mundu usu we nake utindie wijemese nake kila wenda ukutwanda utwa we nake na jiria akubetange bau au nenge space nene ya kugrow kila wenda akutwikilia Kuni wangu asia itikila na chakeli uyitikila ni mubango wangai na cheke kakiete useo na ni useo kwaku uyitikila mwetu usu na kila kingi you leave it go uye ngai kibetange kila kingi endesya thayo waku strategize your life pangi thia thayo waku asa life has to continue ekosa kabula wikata utindo komete uleleu utinde wite stop crying mama wandwane ya naini ina stress yokosu nundu mume ni wake ni wakwie na kana nikekata nikakwa na ila Yesu wesile ndwane isu ya naini Luka monsa muswani we 13 ya mama eka kuia mwana ke umbethukise nundu no ekiwe ni mwitu kana mwitu umbethukise nundu mwana ke ula wendete nukutanisie na eko lasimithia maundu ndonde wendo ndolasimithia don't force love etha mundu nde ukwenda ikana nake no yekana nake aende mama mweme wikanishu kana we mutumia muka wikanishu stop crying move on with your life swani anikata what is next kila kingi the one muka waku wathi kana akwa kana utia kana mweme plan your life ahead plan smart manyaundu wailite kwika edhwani mukakuwa utia na ningu nena na siana edhwa munya wenyu ni wetwa ekaithe nyu atwana ekayu mubataye kata aitwana ekayu mubataye itwana ona edhwa ni the wenyu wetwa na nya wenyu ni watiwa naenda kutwawa ekana ina mamie kata atwawe kamwana kanambe thiwisye muno mume nyinya anatanishe nethe na ju ithe wethe andenda kibetiki mundu muka I move weni wangia twa kibetiki kingi na kwanza akitwa na harusi na ju mukola wake mukunde kwenda I move enda amwobe maundu make na ju mwana mwitu sona kathia banga kutwawa no mwana ke yo musikata kotini acio mukanu neki ata no natwiwe muka wake mukunu twiwe na kamwana kake koka kethe wabo kamwe daddy my mother is so beautiful achana na yeye aolewe what's wrong akiolewa si wewe ulioa achana na mama and move on with her life she is beautiful and she's young kamwana kanaishi na nina akenda kuni wangu asia ewe nyaku no kwenda otwawa mwekane na akiatwawa mundu muka ethani watanise na mundu mantho mundu umeongi twawa au menia ingi nigwe Biblia ni lete mundu aitwawa yakeli lakini pia kintusita permissive will of God ngai wetikilasia nundu nuona cha tesi na asili tandhuku but God permits with the reasons kwa hivyo ni wangu asia life has to continue accept it stop crying no pangi dia thayo waku and move on mundu mukasio kutie she's not the last born of women even the beautiful ones are yet mweme usio kutie tiwe lumaita yaume aume ni kwa mai ainge iangai bring the right man wathayo wakwa nanga ino kukwete mundu mola wawo mama kai kutinda mweze mese mutwano no wina thina pe mitwano emo utata if something is not working it's not working don't kill yourself ekai kia mweme undawa ekakwika mikwa move on move out from that marriage ni ya emie bisi akamba masi ayo mesi na juwe yo mesi we so
mundu nunu ku threaten mundu nunu kwati sio kubwa akautia alia banini kokwa akautua hospitali uikwa mundu nunda provide ya mundu nu akwata nie naka eso kwete ukimwi we nyomba na wa mutabya nde kwigata nde kwigwa mundu nu mutwano ni watatie we tatai watata kweyumisia na ni waemie ekangutabye ukauma mutwano ni usu nduthela move on with your life nundu life is real and your life that waku ni wabata koti wangu nena ndia say move on with your life and you are with God kila kibata ni ikia ngai maunduni alo quick ikia ngai maunduni alo quick duketele ukwe duketele kwa tweni ulcers duketele kwa tweni stroke high blood pressure diabetes mathina na depression wisambe ya kwejita nundu wa mathina umabau nanga yakakwathima abalamu ndei wetanisia na loto ila mathina mekiara ei wetanisia pe bandu babika mutwano ukesa kwithia na Paulo ona Mose ndana iwe nenga na balwa muleano ndeto ena isie nanga ya Mose nundu wa womu wango wandu andu manewe mabalwa matanisi kala mutwano ni wiso kwiyabo. Asante we makulo ni maingi nimenda utaona ende kati tiende ya wathanda tukite kebe musese munondo ukwati ati ukomituki. Asante musese witu ni tukwendete na nutonyo kwata Grace ni available 24/7 na ni usio kuna simu comment share maundula tunena tabyandu ni peke ndo kisio keba nangu ni simu ona edho wandu ngulia kudyombe pasa ni watu athimwa namba ya kwa ya simu ni 0717292812 ila ingine 0739903004 ni tukwendete muno na nyeni available 24/7 I'm mobile you can meet me you can call me God bless you. Asante musese buni bota bikamuje wa kilungu kito ndi kwendea kiyo cha kwa ila tuko mane wathanda tukite kwenda ni kwangai. Amen.